No nii, aga need, kes on jäänud on, et konverentsi nimi sellest oli ka traditsioonile tuleviku materjal. Sellest traditsioonilisest poolest tänastes ettekannetes juttu oli päris palju. Viimased ettekannet jõudsid võib-olla ka rohkem tänasest päeva, aga päris on sellest tulevikust, ega me väga ei kuulnud või ei rääkinud. Kui seda otsa siit lahti teha, siis täna üks suur tants meil siin rohepöörde ümber käib. Viimased aastakümned väga palju on pööratud tähelepanu just hoonete energiatõhususele. Materjalide primaarenergia sisaldus on jäänud pisut siuke varjukülge, võib-olla vaeslapse rolli. Aga vaikselt ikkagi nüüd hakatakse selles osas ka nagu vaeva nägema ja tööd tegema ja erinevad standardid ja regulatsioonid selles osas tulevad. Eestis siis sellel aastal ka ehitusmessil kevadel siis Janek Kurnitski TTÜ-st esitles nende arvutusest, nende kõige uuema selle mäehituse maja kohta ja vist ka temalt tuli siis ka idee, et võiks ka siis Eestis tegelikult nende sammudega natukene kiiremini liikuda. On moodustatud üks töögrupp, kes koostab dokumenti nimega ehituse teekaart 2040. See on küll selles mõttes vabatahtlik ja selline soovutus dokument. Küll aga tõenäoliselt siis aastast 2027 kõik avalikud hooned Euroopas ja suuremad kui 2000 ruutu ja aastast 2030 kõik uued hooned peaksid ikkagi siis hakkama tõenäoliselt ka materjalide märgist nii-öelda siis kandma, kus on siis võetakse siis aluseks ka seda, et kui palju siis materjalide tootmise peale on kulutatud energiat. Olgem ausad, ega see lubi tegelikult kõige keskkonnasõbralikum materjal ei ole. Põletamise käigus eraldub CO2, nii sees kütusest, mida me kasutame, kui ka siis lubjakivist endast. Õhklubja puhul siis ütleme suurem abi kui on sellest, et ta seob oma eluaja jooksul siis rohkem CO2 kui erinevad siis hüdraulilised lubjad või hüdraulilised krohvid üldisemalt nagu tsement ja betoon, kuigi ka need seovad CO2. Aga lubja saatus tõenäoliselt väga suures osas selles mõttes ongi mõjutatud tema küll noorema venna, aga tänaseks 100 korda suuremaks kasvanud tööstuse, ehk siis tsemendi ja betoonitööstuse käekäigust. Kuna inimkond on ennast sellest materjalist niivõrd sõltuvaks teinud, siis ühel või teisel moel see betoon siin selle rohepöörde käigus ka roheseks pestakse. Et seda ei maksa arvata, et ta kuhugi ära kaob. Arendatakse kindlasti tehnoloogiaid. Väga kahju, et Priit ära läks, et küsimus talle, et jah, et kuidas päästa traditsiooniline, vastime seisema vastastiku küsimusega, et kuidas päästa traditsiooniline lubjapõletusmeetod, sest et üks samm, mida kindlasti tsemenditööstus astub ees ja siis lubjatööstus seal ka järgi, sest ka lubjakivi on kõige suurem komponent, eks tsemenditootmisel, et hakatakse siis tootmise käigus seda kogu see CO2 kinni püüdma, et see on nagu üks selline lahenduse samm ja tõenäoliselt see kandub siis lubjatootmise üle, mida siis sellises tööstuslikus meetodis nagu saab teha. Küll aga see võib väga keerukaks osutada, kui me kasutame traditsioonilisi lubjapõletusahjusid. Ehk siis need on need küsimused kindlasti, millega me kohe-kohe varsti niimoodi silmitsi seisame. Aga need, kes siis oma ettekandeid täna siin tegid, et teie enda, ütleme teie valdkonnast lähtuvalt, et kus te näete, või mida te näete, ütleme selles lühemas tulevikus ja pikemas tulevikus, et just teie enda sellest nišist ja spetsialiteedist lähtuvalt, millised ohtusid te näete ja mida te näete, mis võiks paremaks minna, mõned mõtted. Meie alustame. Mõtled, et tulevik on helge või tume. No ilmselt meie valdkonnas, et kui nüüd maalidest, me ikkagi tegeleme maalide maalikutega, eks see, et Varja võib-olla täiendab selle võib-olla ka rohkem krohvide osas, aga kindlasti, noh, mis on, ma ei oska nüüd selle CO2 seisukohalt, eks see kõige selle, aga on kogu see nanolupjad asi, et noh, mis on ikkagi, noh, maalikute restaureerimises, mis on see probleem, me tahaks kõik, eks ju, kasutada traditsioonilisi materjale, aga me ei saa, kuna lubi, noh, ta ei saa lubi aga konsolideerida, kuna ta lihtsalt tekib maalikutele valge kirme, eks ju, elementaarne.
aga noh, tegelikult me tahaksime ju kasutada võimalikult palju siis neid naturaalseid materjale, aga siis see nanotehnoloogia on väga palju see, et ta on ka praegu sellises noh, suured projektid on Euroopas, et millega ta poole saab konsolideerida ka maalinguid ja maalingualuseid proffe, nii et ma arvan, et selles on hästi palju vähemalt selles meie valdkonnas ja see ei ole ainult maalingud, aga samamoodi kivimaterjalid, et ja see pöides, mille Varje vist viitas ka, et meil oli üks 5 aastat tagasi suur workshop, kus olid Tšehi spetsialistid, kes on ka siis nende arendajate grupis ja me seal tõesti katsetasime reaalobjektidel neid nanolupjasid. Et ühesõnaga, ta praegu on veel natuke keeruline kasutada, aga ma arvan, selles on meie valdkonnas hästi palju tulevikku. Kas sa tead natuke selle nanolubja tausta ka? Oskad seda lahti selgitada natuke? Aitab Varje tuletada meelde. Kes see mees on? Et seal on üks toot, et kes see toodab. Et ta lihtsalt aetakse lubi hästi peeneteks osakesteks, mis tähendab, et ta infekneerub pinda. Eks? Ja ta jätab seda kirmet pinnale ei jäta. Et no, muidugi, no, ma arvan, et nagu lähitulevikus on see palju lihtsam, sest praegu on see üsna palju mängu, eks ju, et ta ei jäta valget kirmet maalingu peale, sest siis sa ei saa seda kasutada. Aga või mis, jah, et mis sa taustal mõtled ajalugu, kuidas... No, pigem see, et kuidas seda on olnud toodetakse, sinu ettekandes olid seal ka kaltsium, kas see oli mingisuguse toote nimetus või see oli keemiline? Kalosil, et see on põhimõtteliselt, see ongi kaltsium karbonaati. Suspensioon etanoolis on et seal on omad nipid, et kuidas seda peale kanda tegelikult, mida me teadsime, et meie kohaliku lubjakivi jaoks ei ole kõige sobivam efektiivsem, sellepärast, et see on nii sise, et mida poorsem pind, seda efektiivsemalt see toimib. Etanooli kasutus siis tõenäoliselt sellest, kuna osakesed on niivõrd peened, et ta ei ladestuks, vaid ta püsiks ühtlase. Aga tegelikult tal on ka säilivusaeg on üsna lühike, et lõpuks ikkagi need osakesed lähevad mikroksist, ei ole enam nanolubi. Aga ta see on jällegi, et praegu see arendusfaasi, et tõesti, et näitle, et ta on suht kalliseks ja seda tellida, seda kindel olema, et ta toimib, tema säilivusaeg on suhteliselt lühike, et praegu on nagu lihtsalt, aga see on sellega arendusfaasi probleem, eks ju, et ta on nagu keerukused, et ma arvan, et üsna pea me kasutame igapäevaselt nanolupjasid just kunsti ja väga väärtuslike pindade puhul, eks ju, mida praegu ei saa palju kasutada, et kõik me teame, eks ju, et kui konsolideerida kas või kivimaterjale lubja veega, et see on tohutu palju, eks ju, neid applikatsioone, mis sa pead tegema, aga sel puhul ei pea, et kuna sa saadki seda lupjas pinda viia sisse, seda nanolupjat, ja nii et tehnilistesse nüantsidesse põhjus mõtled päeva, aga põhimõttes nanopõlapaasuga tuleviku muusika. Aga võiks ka Eestis hakata tootma, et selles mõttes on see võib-olla kui rääkida sellest, et vaat seda me pole Penuga veel rääkinud, et võib ka sinna maani jõuda. Sa oleme nanolubi. Jah. Kõlab hästi. Karin, äkki, kui teil, mida te näete tulevikus? No, tulevik võiks olla see, et ehk õnnestub seda kergtäite ainult hakata Eestis tootma. Ja vaikselt tegevused liiguvad selles suunas ja kuhu siin kogutada, et kas nagu... Mis see kerg väike ainult, kas see teeb? Rääkis võib-olla siis korraks paari sõnaga sellest termoseliitliivast ka, et mis ta endast kujutab. Ma julgen meile küsida. Siis termoseliitliiv on koostiselt anda obsidiaan, ehk siis vulkaaniline liiv, mis oma tekke hetkel kätkeb endas kristallilist vett, seda kuumutades õigele temperatuurile teeb ta käituda nagu popper. Ja siis termiline protsess ta käib, noh, tehnilist tõeldes ta käib 2 korda asjast läbi, tekib klaaspind ümber ja sisuliselt tekib mull. Liivast saame sellise popkorni laadse... Ta on hästi kerge kaaluline. Hästi kerge, aga see on juba jällegi teine asja, kui te juba toodate, antke märku. Et siis, kuna see on jälle asja, mida meil on vaja, eks see nende kerge kaaluline kohvide... Just, me oleme ka kasutanud suurema isa... Lae või sinu kord. Ja nüüd võin mina rääkida. Sina rääkida. Kuksoniga. Konkreetne näide siis, et Võilvlae kukkus, põhimõtteliselt tal kukkus üks suurega kalle seal. Võilvlae oli niimoodi kahjustunud ja mida siis teha oli, siis on paanika ja seal me tõesti kasutasime termograafi.
midagi. Et lihtsalt panna siis roomatt peale ja pealt poolt siis kinnitasime selle olemasolevad profitükid ära. Sest et on tõesti ülimalt kerge ja nagu ma ütlesin, et on tõesti looduslik. Aga praegu te tellite selle täitainet sisse, eks? Ja praegu kui me tuua täitaine sisse, mis loomulikult lisab CO-le, aga summaarselt on ta ikkagi lõpuks odavam. Aga kui nüüd saaks seda siin toota, siis põhimõtteliselt tootmine saab olla nagu rohelisem, aga enam minna ei saa, et sisuliselt täitsa päikse paneelidega toimetab selle asja. Mis võiks olla see kohalik alternatiiv sellisel juhul siis kohalik viimane? Kohaliku alternatiivi paraku lähimane Ukraina. Et selles suhtes väga palju. Viin toorend tuleks ikkagi sisse tuua, lisalt ütleme siis... Maavarana tuleb paraku sisse tuua. Okei, terminne protsess toimuks Eestis. Sest samas teisest küljest vaadates, kui palju me praegu maavaradena asju üldse sisse toome. Basalt, kõik need kivivillad ja asjad, me oleme meeletutes kogustes maavara sisse, mida Eestis pole olnud. Lihtsalt mingid asjad on võetud normina, et see on väga okei, et me toome need sisse. Ja siis mingid asjad kogul krimsutakse nina, et see ei ole väga hea. Basalt ja muidugi Eestis on. Aga mitte sellised kivivillad oota, mitte see kivivillad üldse teema. Kindlasti obsidiaani on ka kuskil väga kaugel ja väga sügav. Et selles mõttes, noh, tulevik, jah, ja siis saab materjali siin toota ja lootusest äkki soklid hakkavad rohkem korda saama. Et see, mida me oleme siin tagumad viimased aastad, et äkki see raud on lõpuks piisavalt nii kuum, et kuskilt läheb asi paremaks. Mingid ohtusid ka näetas? Toorene. Jaa, suur ettevõtted. Noh, jah, kõige betooni tootmine. Et see sama roheline, et see meid, mis on ära söönud, üks siis suur firmat, mis on ära söönud kõik väiksed erinevatel põhjustel. Ja see on põhimõtteliselt väike firmad, väike tootjate suur oht. Et lõpuks lihtsalt kas lämmatatakse või süüaks täna. Kas sinu uurimustöö lõppes selle magistritööga või said sa nii palju inspiratsiooni juurde, et tahaks kuidagi selle asjaga tulevist kusutada? Doktor! Mind Karin ja Madis hirmsasti surusid, et läheks selle kõdasiteks doktorit ka. Hetkel on paus sees sellega. Aga teadab see kõvasti juurde. Hetkel, jah. Sa ei välja öelnud. Aga me lähme sellega ikkagi edasi, et see aasta, meil on uus tudengi ka. Juba. Ja siis ma varsti kuulen, et uus tudeng küsib multi infot. Just. Et saan teadmise edasi anda. Et siiski jätku uuringud on plaanitud järgmiseks kolmeks aastaks või siis nii kaua kuni meid sealt välja lisatakse ära kasutada seda imetabast võimalust. Et eks neid tudengeid tuleb veel, kes on seal saanud kätt proovida. Aga siis te saate teha oma doktorantuuri kursuse. Jah, just. Kermo, materjali tootja, müüja, paigaldaja silmade läbi, kuidas sina näed Lubja tulevikuga? Lubivalge. Jaa, ei, mul ka samad märksõnad, et ma arvan, see nanolubi ja termograf on teema. Aga mis on positiivne, et järjest enam uuseitistes ka tegelikult neid naturaalsed materjale kasutatakse ja üks naturaalsetest materjadest ongi see lubjapõhised tooted. Et see on suur pluss, et ta ei ole ainult vanade majade ja suhtelt restaureerimise ja konserveerimise teema, vaid ikkagi järjest rohkem nagu uusarendustes. Jah, võibolla siin toetavad neid suundasid avalikes hoonetes kasutamist ja ma ei tea, kuidas Tallinna Aigla projekt nüüd on jälle maas või on käimas või mis iganes, et see on ka niimoodi pendel, et aga sellistes hoonetes ka, ütleme, selline värskemad uurikud näitavad ja meil on selline pikk koronaperiood, noh, kas on päris selja taga, aga me oleme harjunud selle ka elama, aga uurimused, mis Rootsis teostati savi- ja lubigrohvidega, tehti küll selle mõttes siis mitte viiruste, aga bakteritega, aga ikkagi nad tõestati taaskord teaduslikult ära, et need ei ole üldse hea kasvupinnas erinevatele bakteritele. Lubigrohvi puhul siis täheldati, et nendest kolmest erinevast bakterist, mida seal siis üritati kasvatada, surid vist vähem kui seal, ma ei tea, paarikümne minuti jooksul 99,9% ja savigrohvi puhul ka kuskil 99,6, 98,9 või sellist. Ehk siis need materjalid tegelikult
võiks järjest rohkem leida kasutust nii avalikes hoonetes kui sellistes nõudlikemates ruumides, mida noh, meil siiamaani võib-olla on välistatud. Siin on kindlasti suur vägikaigas vaja vedada ka meil terviseametiga, kes leiab, et, noh, et kõik igasugused pinnad peaksid olema pestavad. Ja kaas arvatud, noh, ma ei tea, perearsti vastuvõttu ruum, kus ta kirjutab ainult retsepte, ühtegi protseduuri ei teostada, aga seinad peavad olema pestavad. Et me võiks kuidagi nendest taakadest ja kompleksidest nagu ka üle saada ja nagu hakata vaatama natuke teissuguse pilguga. Et need asjad nagu rohkem jah, rakendust leiaksid. Kas sinu töö vanade graffide uurimisega jätkub meil või see oli... See jätkub ja see on pigem alguses. See on pigem alguses. Ja, et kui siin olijatel on ka mingi huvi, et siis kuna see on mu doktoritöö osa, et siis ma koos oma juhendajatega, see on kindlasti väike tiim, et ei ole ülemäära nagu palju inimesi. Aga huvi selles mõttes on suur, et vaatan koos juba. On mõtteid veel, kas keegi sooviks midagi lisada? Sest kuumas krohvist, et ma ei tea, täna ei ole pööningut olnud, et meil on... Mida on, et eks ju terve samasta on need lubja teemalis. Jah, et on arve numbris on ju sinu artikkel. Jah, et me ei lisa varjaga, et sellest kuumast kropist, mis on ka sõike põnev teema isene, sest et me nüüd põguselt tegime seal väikse selle lümanda workshopi kogemuse baasi, et tegelikult ka jällegi nüüd põnev teema isest katsetada, et kuna tõesti need taanlased on küll väga, noh, veendunud, et tõesti ajaloolist on kasutatud, eks ju, seda kustutamata lupp ja otsa mõtse katud sellest, aga et jällegi mingi asi, mis on põnev. Ja mis võib-olla välja tuleb, et ongi, et kui praktikutel on räägime seda juttu, siis tihti ongi, et ei. Enu oli üliskeptiline. See ei ole võimalik. Me ära tegime. Aga sama selle on ju... Kuidagi see ajalooline materjal võib-olla räägib just sinna poole, et see on nii tehtud, et siis et mida siis need keska inimesed nii teistmoodi tegid või millest me aru ei saa, et see minu jaoks. Et seal kindlasti on mitte ainult ka Taali, vaid seda on väga paljudes teistes tarikates ka tulnud just hinnates seda siis lubja rikkust nendes krohvides ja mörtides on ilmselgelt nagu aru saadud, et see need ei ole olnud siis nagu arvatakse siis nagu reeglina, et sellised kolm ühele, üks kolmele retseptid. Et seda ühelt poolt, teiselt poolt ka muidugi ütleme siis see kustutamine ka erinevates traditsioonides. Kas tegemist oli siis õhklubjaga või ka teist tüüpi lubjad. Et see kustutamise protsess siis koos selle liivaga ikkagi kestis ka nagu piisavalt pikka aega, et seal seend ohud on, et kui nüüd ähetud seda kõige nagu väga värskelt seina panna, et siis kui ta veel kustund ei ole, siis tekivad sul see plahvatsud. Aga selleks ongi, seal on ka lõputud videosid, asub otsida, juba äärist tore on see protsess isene, sest aga, et ka kui kiiresti ta kustub ja kui palju teda ära peenestada, et tegelikult me tegime seda seal, eks ju meie panime ikkagi kärakad sisse. Aga just nimelt, et noh, kus jääb, eks ju mingid asjad, aga sellega on ka üks argument, miks nad arvavad, et kuna on krohvis näha neid, eks ju neid nagu plahvatusi tükke, et siis see on üks asi, üks argument, miks nad arvavad, et see võis olla, noh, kuna ei jõutud ära sega või noh, ühesaga kustus edasi seal seina pannes, aga mis räägiks ka just kui seinakasuks, eks ju, et nad võisid ka kuumalt seina minna või noh, värskelt ütleme. Aga meie nii katsetasime värskena praegu, kiire oli ka. Et jah, võib-olla ka siis nendes kuumades, mida Penu tegelikult on ka proovinud, eks ju, siis mis tõenäoliselt pärineb Šotist, on siis nii-öelda hot wash, meil see oleks siis kuum võõp nii-öelda, eks ju, ja seal siis kasutades ära seda eksotermilist protsessi, et kui lubi kustub, et sellel hetkel siis lisati sinna siis kas siis loomarasva näiteks, et teha siis selline vett hülgav värv. No võtte pestavad seinad, eks ju, perearsti juures, sugused. Et seda nüüd Venu siis küll ka vist siis proovinud, et ma ei tea, kas ta nüüd päris hülge rasvale seda tegi. Ta on täitsa kasutuses ka. Et rasvavärv on... Kulli, verd, mune,
uriini, pärgu, kõik. Jah, kõike neid asju on selles mõttes ajalooliselt siis erinevatel kontinentidel. Seda ei tea, kui palju Eestis on katsetatud on, aga kindlasti jah, pika lubja traditsiooniga riigid. Indiad, Itaaliat, et palju asjad... Tervise ametil ära seletada. No seal läheb, me ütleme, kui me siin pulli verd või midagi sellist hakkame juba võtma, siis läheb vast natukene võibolla keerukamaks, aga ütleme, et selline see kuuma lubeja kasutus ja see valmistusprotsess, et seda laieb ju ka erinevatest riikidest. Vitruvius oma 10. arhitektuuri raamatus esimesed ajandi enne meie aja arvamist juba kirjeldab väga põhjalikult protsesse, eks ju, nii freskodest, lubjast endast, planeeritavatest lubikrohvidest ja samamoodi siis ka võib-olla sellised spetsiifilisemad tehnoloogiad nagu Qudaat, mida siis leidub Jeemenis väga sellises piiratud piirkonnas, mis on siis pisut sarnane siis võib-olla tadelakti tehnoloogiale, arvatakse olevat võib-olla veel vanem või osaliselt ka tema eelkäija, tõenäoliselt kõige keerukam krohvisüsteem üldse. Ehk siis ka seal on siis ütleme nii, et nullist seinapanekuni on 100 päeva enam vähem see protsess ja see tehnoloogia taas leiutati 80-ndatel, sest sellised 500 000 aasta vanused krohvid kuskil kuplitel hakkasid natukene siis mõranema, pragunema, tahtsid saada parandamist, aga enam ei olnud kedagi, kes nagu mäletaks päris täpselt, et kuidas seda asju tehti. Ja 80-ndatel siis leiutati. Et seal siis ütleme segatakse siis ka põletatud lukk ja vulkaanilise tuhaga. Ja ainult selle tuha ja lubja enda siis omavahelne siis ka läbi kühveltamine kestab seal võib-olla 4-5 nädalat, eks ju. Ehk siis kunagi see, ütleme, nii-öelda see kuum krohv ei ole selles mõttes nagu päris kuumalt, et kõige seine ei lähe, et nagu kõik seda võiks kustutada. Aga see tuleviku suund ongi, et see kuum krohv mulle tundub, et on tuleviku suund selle restaureerimises vähemalt, et kirjandusest lugedes, et ka britid on välja andnud selliselt nii-öelda kokaraamatud, et kuidas siis, mis need erinevad retseptid on ja et kasutada seda restaureerimises ja mul tundub, et nemad seda ka edukalt teevad. Aga just, et see võib-olla selle mördi valmistamise protsessi keerukus just selle pärast on nagu suurtes kogustes ja ette, kuidas seda peale hoone näiteks kroppimiseks siis valmistada, aga proovime, et teile võib-olla peate paremini kujutada ette, kas see on võimalik. Et jah, tõenäoliselt kõige suurem küsimus on see lubja enda tootmine, et meil ei jäänud see kahjuks kedagi, kes otsalt kasutaks siis paekivi toorena, nii-öelda kivina, eks kui üldse siis, kui peaks nagu kuidagi tõmbuma piiri kuskile mis on looduslikud materjalid, et siis mina enda jooks olen siis mõtlestanud niimoodi, et see on looduskivi, see on puit, see on liiv ja siis peale puidu siis ka muud looduslikud kiud. Kõik, mida põhimõtteliselt on võimalik kasutada ilma neid keemiliselt või termiliselt töötlemata. Kuigi olge ausalt, täna eks ju ehiks puit, savi, liiv, kõik nad ikkagi tõenäoliselt leiavad puitu kuivatatakse, liiva pestakse ja kuivatatakse savi, tõenäoliselt kuivatatakse ja jahatakse pulbriks, eks ju, et kõik nad ikkagi leiavad lähemal või rohkemal moel sellist siis käitlust. Kivide puhul ka siis ütleme, kui ta on ikkagi meil passaadikivi või me kasutame teda mingil muul moel dekoratiivsemalt, siis teda vähemalt murtakse, et seal ei toimu seda lõhkamisprotsess, eks ju, aga et ka siis ütleme, see kaevanduse pool on kindlasti, mis satub luubi alla tulevikus, väga suure luubi alla just selle jalajälje tõttu, aga eelkõige just siis jätse mendi ja lubetööstusesse põletamise protsess, et seda teisiti peab kuidagi muutma, et seal ei ole võimalust. Sement ja betoonitööstus täna cirka erinevatel annetel 4-12% kogu inimtekkelisest CO2-st, et need on väga suured numbrid, seal need protsessid peavad muutuma, aga juba on ka näha selles mõttes neid märkuva ilminguid, et kuidas on seda niimoodi kavatsevad nagu roheliseks pesta neid protsesse. Kui tihti võib-olla õhklubja ja tsementkrohvide ja betooni vahel on üritatud luua seda võrdust, et just kui nagu õhklubja ainult oma eluaja jooksul
karboniseerudes seoksid CO2, et siis päris õige see ei ole, seda teeb ka tegelikult betoon, või tsemendipõhised materjalid, seda küll oluliselt nagu vähem, see sõltub ka jälle hästi palju nagu tingimustest, millisest keskkonnas nad asuvad. Aga praegu siis üritatakse ka siis on seda mõõdetud ja ütleme seda suurt CO2 sidumist betooni puhul üritatakse panna siis betoonile tegelikult niimoodi tema elukaare lõppu, ehk siis ütleme, et kui ta oma sellel hetkel, kui ta on siis meil sillas või tammis või hoones või kuskil, et siis on see osakaal üsna väike, mida ta seob, küll aga siis kui lammutame ta niimoodi siis väikesteks tükkideks, et siis on eri pindu on jälle suurem ja karboniseerumine nagu kiirem, et sinna sellel osas on siis nagu pandud väga suured ootused ja lootused, et aga noh, mis on ilmselgelt ikkagi selline numbrite ja sõnadega manipuleerimine ja seda me kahjuks nagu leiame kindlasti selles materjalide osas samamoodi nagu see oli siis kogu selle energiatõhususe poolega. Aga vähemalt mingisugused samme astutakse, midagi tehakse, see on hea, et tulevad nõuded regulatsioonid ka materjalidele, et jälgida seda, et me võime küll ehitada väga energiatõhususe tooneid, aga kui me ei vaata, milliste materjalidega me seda ehitame, et siis see on asja poolik lahendus. Aga ma arvan, et väga hea kokkuvõttes.